Wid yuɣen tanumi ẓerren-aɣ-d yal ass deg wahil n Berbère Télévision, azul, ansuf ɣer tedwilt Wi bɣan tamaziɣt ad yissin tira-s. Tikkelt-nni yezrin neǧǧa-tt s usefru n Ḥasan Ahris, ad t-id-naru, ad t-id-nesseɣti, d wamek ad nuɣal ar temsirt. Nenna-d: Simmal la ttwaliɣ deg-m, yettzad yirrij i tmes-iw, yexleḍ layas d usirem, rɣiɣ ɛemmdeɣ i cyaḍ-iw. Fehmeɣ-kem qbel ad d-thedreḍ, ssneɣ-kem qbel ad nemlil, di ccfayat-iw tzedɣeḍ, ɣas ul-iw ur kem-yeɛqil. Simmal la ttwaliɣ deg-m, simmal la ttwaliɣ deg-m, simmal la ttwaliɣ deg-m, yettzad yirrij i tmes-iw. Yettzad yirrij i tmes-iw. Yexleḍ layas d usirem. Yexleḍ layas d usirem. Rɣiɣ ɛemmdeɣ i cyaḍ-iw. Rɣiɣ ɛemmdeɣ i cyaḍ-iw. Simmal la ttwaliɣ deg-m, yettzad yirrij i tmes-iw, yexleḍ layas d usirem, rɣiɣ ɛemmdeɣ i cyaḍ-iw. Fehmeɣ-kem qbel ad d-thedreḍ. Fehmeɣ-kem qbel ad d-thedreḍ. Ssneɣ-kem qbel ad nemlil. Surfet-iyi, ssneɣ-kem qbel ad nemlil. Ssneɣ-kem qbel ad nemlil. Qbel ad nemlil. Di ccfayat-iw tzedɣeḍ, ɣas ul-iw ur kem-yeɛqil. Di ccfayat-iw tzedɣeḍ, ɣas ul-iw ur kem-yeɛqil. Ul-iw ur kem-yeɛqil. Ur kem, tizdit, yeɛqil. Ad s-d-alseɣ taɣuri. Simmal la. Dagi ur yenṭiḍ ara. La-agi weḥd-s. D tazelɣa n wurmir ussid. Simmal la ttwaliɣ deg-m. Yettzad yirrij i tmes-iw, yexleḍ layas d usirem, rɣiɣ ɛemmdeɣ i cyaḍ-iw. Fehmeɣ-kem qbel ad d-thedreḍ, ssneɣ-kem qbel ad nemlil, di ccfayat-iw tzedɣeḍ, ɣas ul-iw ur kem-yeɛqil. Wagi nniɣ-d d asefru i yecna n Ḥasan Aḥris, akka. Ad nuɣal ar temsirt n wass-agi. Ad nmeslay ɣef temsertit yettilin gar tzelɣa n wurmir ad akked umqim awṣil usrid. Ma yili umqim awṣil usrid zdat-s, asusru amek i yettili, tira amek i tettili. Mačči akken ma llan yimqimen iwṣilen usriden, ma yilin zdat tzelɣa n wurmir ad, yella wacu yettbeddilen deg ususru, deg wayen illan di tira. Mačči akken i nsell i nettaru. Ihi, ad nawi awal ɣef temlilit-agi n tzelɣa n wurmir akked umqim awṣil usrid, amek i yettili ususru, amek i tettili tira. Mgarad. Ihi, tamsertit. Gar. Ad. Tazelɣa. Akk d umqim awṣil usrid. D acu i d amqim awṣil usrid? Ula d amqim awṣil arusrid yettbeddil ususru, mačči ḥaca amqim awṣil usrid. Usrid, arusrid, mačči arkull irqimen, d acu kan, mačči arkull imqimen. Nenna-d, tazelɣa ad d tazelɣa iteddun akked umyag. Amedya, ad awiɣ. Yella umyag awi, tella tzelɣa ad. Mi ara d-mmeslayeɣ fell-ak keččini, udem wis sin, ad d-iniɣ ad k-awiɣ. Ad k-awiɣ. Ad awiɣ, ad k-awiɣ. D acu i yellan dagi i ibeddlen deg ususru? Dagi nessenṭeq-d ad akken ma yella, kra n wayen yellan dagi nenṭeq-d ad awiɣ. Mi d-ikcem umqim awṣil agi, i d-ittmeslayen ɣef wudem wis sin, iruḥ d ayagi deg ususru, yeɣli. Daɣ netta llan wid i yettarun akkagi. Ad k-awiɣ. Tetten arkulli d ayagi di tira. D acu? Ayagi ur iṣeḥḥa ara. Tira akkagi ur tṣeḥḥa ara. Ilaq ad yili d ayagi. Axaṭer tagi d tazelɣa akka i tella, ilaq ad teqqim akken tella. Ur tettekkseḍ ara. Mačči tikkelt ad d-tban aɣra weḥd-s, tikkelt ad yili da. Ur tezmireḍ ara ad s-tbeddleḍ udem, axaṭer d yiwen uferdis i d-issebganen belli amyag atan ɣer wurmir, ilaq ara ad tt-tekkseḍ. Ad d-fkeɣ akk imedyaten n yimqimen yellan dagi, ad twaliḍ belli da iɣelli deg ususru. Yettɣima-d kan aɣra akk d umqim awṣil. Ad iyi-yawi, nessenḍaq-it ay iyi-yawi. Ay iyi-yawi. Ad k-yawi, am akka t-id-fkiɣ tura, asusru-ines, ad k-yawi. Ad k-yawi. Tura t-id-fkiɣ d amedya, iɣelli da. Ad t-yawi. Ha-t-ah, a t-yawi. Kif kif, ad aɣ-yawi, ma yili d asget, iɣelli da. Aɣ-yawi. Ad ken-yawi, la tettwalim belli yettwanṭaq-d kan umqim-nni awṣil. A ken-yawi. Aneggaru, ad ten-yawi, kif kif, iruḥ da-nni deg ususru. Twalam tura dagi, da, dagi iruḥ, iruḥ deg ususru. D acu wagi d asusru kan. Di tira, d tagi d tira i iṣeḥḥan, d ta. D aḥric-agi n dagi i d tira tumrist. Akka i ilaq ad naru. Twalam tura taẓeyt-nni n wawal deg ususru yettḥettim ɣef win yettmeslayen i wakken ad yekkes kra n wawalen di tutlayt. D acu? Acuɣer d da i yeɣlin? Axaṭer ɣas ad nekkes d da, yettban-d umyag belli mazal-it ar wurmir. Maca imqimen-agi, Imqimen-agi ur nezmir ara ad ten-nekkes wigi. Wigi sɛan azal-nsen, d nutni i d-immalen ɣef wumi d-nettmeslay. Anwa ara tawiḍ? Ur tezmireḍ ara ad ten-tekkseḍ deg ususru, axaṭer sɛan azal-nsen. Ula deg umqim arusrid, amqim awṣil arusrid, yella wanda iɣelli da-nni deg ususru. Yella wanda d-naf iɣelli da deg ususru. Arusrid, ma nenna-d ad ak-yawi amur-ik. Ad ak-yawi amur-ik. Deg ususru, aṭas i yeqqaren ak-yawi amur-ik. Ak-yawi amur-ik. Lukan ad tbeddleḍ kan asusru n ka, ad yuɣal d ka, ad d-tban am akken d usrid. Ak-yawi. Ak-yawi amur-ik. Ad d-tban tefyirt am akken tessewham. Ak-yawi amur-ik. Ma yili d arusrid, yella aɣra-agi. Ad ak-yawi amur-ik. D tagi i d tira-ines. D tagi i d tira-ines tumrist. Twalam da-nni dagi, iruḥ deg ususru. D acu kan di tira ur ilaq ara ad yettwakkes. Ha-t-an d acu i yellan di temsirt n wass-agi. Ad tt-nessegri s usefru. Asefru, arut-tt. Tenniḍ Rebbi ad k-id-yehdu, amzun nekk ḍaɛeɣ. Tenniḍ akken ad k-id-yefdu, ilaq-iyi ad as-anzeɣ. Ma ulac, ɣas ḥuddeɣ-d lehhu, lǧennet-nni ur tt-uklaleɣ. Tenniḍ Rebbi ad k-id-yehdu, amzun nekk ḍaɛeɣ. Tenniḍ akken ad k-id-yefdu, ilaq-iyi ad as-anzeɣ. Ma ulac, ɣas ḥuddeɣ-d lehhu, lǧennet-nni ur tt-uklaleɣ. Ad s-d-rseɣ tikkelt taneggarut. Tenniḍ Rebbi ad k-id-yehdu, amzun nekk ḍaɛeɣ. Tenniḍ akken ad k-id-yefdu, ilaq-iyi ad as-anzeɣ. Ma ulac, ɣas ḥuddeɣ-d lehhu, lǧennet-nni ur tt-uklaleɣ. S wakka ad nessegri tamsirt n wass-a, s yir tamsirt d-iteddun, ǧǧiɣ-awen tazmert, tumert, d waṭas n tebɣest, n tmusni, n tiẓeṭ di tudert, ar timlilit.